Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Efirde Millet ve Zaman yayını ve bugünki subetimiz belli cemaat erbabı Şevket ağa Mustafayev ile keçirecekmiz. Hoş keldiñiz! Aleyküm selâm! Şevket ağa, endi siz kerçekten men endi aytqanım kibi belli cemaat erbabı ve siz er bir saada kendi Özgün bir fikirleriñiz ile bellisiñiz, çünki er bir saağa nisbeten öz şahsiy fikiriñizni bildiresiñiz. Keliñiz, bir qaç müim mevzu aqqında söz yürüteyik bugün siznen. İşte, yaqında quvançlı bir haber, Eski Qırım şeerinde kene de müzey açıldı, Qırımtatar mirası müzeyi. Bu aqta ikâye etiñiz, yani onıñ açıluv tarihı nasıl olıp keçti, bu bina nasıl ayırıldı ve soñki zamanlarda yañı-yañı tapılğan şeyler de berildi bu müzeyge. Buyurıñız. Bilesiñizmi, ulu rus tarihçısı, etnogenezçisi Lev Gemilev bile demişti, Er bir halq bir vaqıt aleketlerden soñ Öyle bir deryaya oqşayıp tınç aqmaya tırışıy. Medeniyet, sanat kibi sferaları derence ögrenip, derence tarqatmaq kerek. Bu birinci nesi, müzeyler. Müzey bu halq tarihınıñ toplaması. 20 yıl evelsi biz çoq qonuşanda bile fikir aqlımıza kelmişti. Eski Qırım şeeri bizim tarihimizde pek belli bir yer tanıy. O, bizim eski birinci şeerlerimizden, bizim paytahtımızdı. Ekinciden, Altın Orda imperiyasınıñ körümli bir şeeriydi. Üçünciden alanda Eski Qırım Ulu Yipek yolunıñ bir asasiy başıydı. Mına şu imkânları ortaya qoyıp, biz 20 yıl evelsi maqsat qoymıştıq, qısmet olsa, Eski Qırımda büyük müzey açmaq. Tarih ve arheologiya menesinden. O vaqıtları pek yazıq ki, o fikir tepede el tutulmadı. Noyabr 18 senesi öyle bir tarihiy qarar çıqtı, Eski Qırımda tarih ve arheologiya müzeyini açmaq. Bu vaqia Büyük komandanıñ işi. Bir-eki adam yapmaya o pek qıyın mesele edi. Onıñ içün mana etrafta birinciden aytayıq, doktor Kramarovskiy diyen tarihçı 40 yıldan berli Eski Qırımıñ etraflarını qazıp yüre, arheologiya meselesini. Ondan deren bu meseleyi ögrenen adam bugünki künde dünyada yoq. Şu adam kuratorlıq yapıp, El uzattı. Ondan başqa mına Ministerstvo kulturı diyeyik, bizim Qırımtatar müzeyimiz, onıñ rehberleri, başqa etrafta bolğan müftiyatımız, episi qoşulıp şu müzeyi dünyaya ketirmege çaresi oldı. Müftiyat Kendi yüreginden parçasını qoparan kibi medrese binasını bize arendaya 25 yıla berdi. Bu pek büyük adım edi. Müzeyniñ birinci şartı, Bina olmaq kerek edi. Bize müftiyat pek yardım etti. Mana, buyurıñız, size balaban bina dedi, 272 kvadrat metr bina, o pek bugünki künü balaban iş. Şuna bağışlayıp, biz epimiz ep taraftan yanaştıq ve yarım yılın içinde müzey tiklenip, yaqında onıñ küçük açılışı oldı. Onıñ içün men bellesem, bu halqımıza bir tarihiy adım. Qısmet olsa endi bu müzey büyüklenir, keñeñir ve tarihimizniñ nesini daa çoq kösterir. Birinci sergilerni keçirmek endi. E, sergiler meselesi alanda eskiden öyle bir laf olmuştı aramızda, müzey Eski Qırımda olsa, Soñ olar o bütün tapılan şeyleri verecekler. Başqa yere alıp gitmeye, olar söyledi, çoq oldı bana, Bağçasaraya köterip gitmege istediler, Aqmescitte olsun, başqa müzeylere, olar dediler, yoq, Eski Qırımıñ qazılan tamırlı şeyleri Eski Qırımda kösterilmek kerek. Onıñ içün mana müzey başlayanda biz Ermitajdan dogovor yaptıq. Maqsadı, Ermitaj bütün qazılan, tapılan şeyleri bizim açılan müzeye berecek. Bugünki künü bu 15 biñ dane artefakt. Neler bar olarnıñ arasında? Olarnıñ arasında pek çoq qıymetli şeyler bar. Asasiy körülen neleri, bu baştaşlar, keramik işler pek çoq. Yaqında mana açılıştan bir eki, üç kün evel altın Küpe. küpeler tapıldı. Biz kendimiz şaştıq, bu tepeden bize Allahtan yardım degen kibi, mana size kösteriñiz dep. Onıñ içün bugünden bugün şu tapılan şeylerniñ nesini, qıymetini çezmek içün bir dane mana ketireyim. Bizde öyle bir baştaş bar, unikal baştaş, dünyada başqa yoq öyle. Onıñ içün men bellesem, müzey pek kerekli ve ve temeli keñ olacaq, qısmet olsa. Bekleycemiz, Şevket ağa, endi em sergilerni. Yaqında mana bir tikâran nemiz bar, qurulışımız bar, olar bitse, büyük tantana açılış yapılacaq. Allah qolay ketirsin, muvafaqiyetler tileymiz. Diger bir saa, Şevket ağa, tilimiz ve edebiyatımız. Siz buna dair da kerçekten güzel böyle salmaqlı fikirler bildiresiñiz. Qırımtatarlarnıñ içinde bugün intelligentsiyamıznıñ içinde şu meseleyi tüşünip bir fikirlenen adam yoq olmasa kerek deyim. Episi bir fikir söyley, napayıq, neteyik, til saqlanması bugünki dünyada, bugünki zamanda pek ağır mesele olıp qaldı. Şu ketişata ne bizim elimizde bar teklif etmeye ve saqlanıp qalmaya? Saqlap qalmaqmı ya da tilimizni inkişaf etmek? Çünki, Birinci çünki mesele. mına baqamız ki, yaş nesil, orta nesil şimdi endi daa ileriley, daa inkişaf ete. Belki de vaziyet o qadar da fena degil? Men bellesem, mana sağ olsun yaşlarımız, olar bizden ötkür olıp kitti. Birincisi, men bellesem, nasıl şartlar oluy, birincisi bu Vetana qayttıq. Vetana toplanıp, kendimizi bir millet sayıp, bir topraqta yaşayan soñ, içimizde öyle gururlu neler peyda oldı, yani men de qırımtatar olan soñ, ya neçün men kendi tilimde laf etmeyim diyen pek çoq yaşlar çıqtı ve bugün olar sağ olsunlar dilni ögrenip, çoq yerde işletip faydalanıylar. Lâkin olarıñ çaresi pek az. Olarıñ eline büyük şeyler yoq, olara yardım etmek kerek. Mana biz, esli-başlı adamlar, endi ömür yaşayıp kören soñ, añlamaya çoqsumız añlayıq, nerada başı, neradan ösmeye kerek. Episi deyler, ana, mekteplerde az beriyler. Yoluñ başı, balanıñ ses sozuqları, fikirleri eki yaştan beş yaşaca temel oluy. Şu vaqıtı biz coysaq, ondan soñ ana tilimizi biz genç tiller kibi ögrenmege mecbur oluyıq, kak inostrannıy yazık. Balanıñ ses neleri, tamırları alışmay, ğ, c, ñ diyen sözlere, o soñ onı aytamaya olamay da, utanmaya başlay, sıqılıy. Mektepte onı tırışıylar qıbırdatmaya, ya o endi aytamay. Onıñ içün vaqıtı coymayıp, biz bugün asasiy til meselesini şu erte vaqıtte keçirmek kerekik. Bu detsatlar, yaslalar, bala, evdeki terbiye. Oña biz büyük qısım qoysaq, men bellesem, til meselesi mekteplerde yengilce olıp ketecek soñ. Oña detsat açmaq kerek, yasla açmaq kerek, ana-babayı evde ögretmek kerek. Çoq ana-baba dilimizi bilmey. Öyle zaman olıp keçti, olar ögrenemediler. Bugün biz epimiz tırışıyıq, evde tatarca laf etiñiz dep. Yahu bilmese ne laf etsin ğarip? Tırışsa da bilmey. Olara da birinci qısımda yardım etmek kerek. Siziñ sözleriñizniñ devamı olaraq, bala edebiyatı ve ondan da soñ büyükler içün edebiyat. Umumen, bala edebiyatı şimdi bir qarar seviyege keldi, baqamız ki, çoq derslikler mektepten evel çağında. ki, balalar içün kitapçıqlar çıqa. Böyle bizim edebiyatımıznıñ inkişafı, 21-nci asırda edebiyat nege, nasıl talaplarğa riayet etmek kerek? Siz bilesiñizmi, mana epimizniñ torunlarımız bar endi, epimiz köreyik, şu torun közlerini açınca eline bir gadjet alıp, knopkaları basıp çapqalayıp kezey. Bu ne demek? Biz eskice Tırışsaq, balaları dil ögreteyik, kitapçalar alsaq, oqusaq, belki neter desek, bu tikaran yañlış olur. O kerekli mesele, kitap pek büyük şey. Mana men kendim de kendim alıştım, ögüme oqumaya bir şey qoymasam, fikirlerim toqtayıp qalay. Onıñ içün men bellesem, kitaptan başqa pek çoq bugünki zamanda gadjetler talabı. Olardan barabar Olar kendi başına çalışmay da, olara programma kerek. Olarıñ içine bir şey qoymaq kerek. Mana biz bugün gadjetleri toldurmaq içün, programmnoye obespeçeniye. Onusız biz artta qalıp ketecegik. Yani yañı usulda. Yañı usulları pek tez işletmek, ögrenmek kerek. Endi balalarımız ögrenip bildi, lâkin biz artta qalıyıq programmnıñ obespeçeniye meselesinden. Onıñ içün men bellesem, şu men diyen fikirlere şuları da qoşmaq kerek, balalarımızı çoq areket vermek kerekik. Eñ büyük, mana balayı bölip alsaq qısımlara, eki yaştan yedi yaşınayaca, men bellesem, ondan soñ 18 yaşınayaca olan neniñ, bunı yarısından çoq areketimiz bu devirde olmaq kerek. Ondan soñ devirlerimiz azlanmaq da mülkün, lâkin bunda qoyulan, bu çuvala toplayan kibi bir ne, o soñ bütün yaşayışa yetmek mülkün. Şükür ağa, bundan biraz evel ayttıñız ki, esas maqsat, evel yılları esas maqsat Vatanğa avdet etmek, qaytmaq edi. Bu maqsatnen insanlar yaşadı. Qayttılar, halqımız qayttı. Endi ögümizde nasıl maqsat olmaq kerek, siziñ fikiriñizce? Mana bu meselede men bizim yaş etraflarımızı alsaq, biz Özbekistanda başlayıp yaşlıq vaqıtlarımızda areketlerimiz, sağ olsun ana-babalarımız, bizim körümli areketçilerimiz, olar bize yol kösterdiler. Mana, eñ birinci maqsadımız Vetana qaytmaqtı. Eñ birinci olar añlardılar, toplam halq, o yerli halq. Mana bugün epimizin areketinden halq bir şeye baqmayıp Vetana qayttı, ağır olsa da yerleşti, quruldı, çaresi taptığı qadar balalarını oquttı. Birinci eñ kerekli adım yapıldı. Ondan soñ angi adamlar bugünki künde ne yapmaq kerekli? Onıñ içün bizim de bugün maqsadımız, etraftaki bütün küçlü olan şeyleri çaresi olduğu qadar kendi halqımıza siñip öge ıntılmaq. Dünya öyle bir ne, bu uzaq yola çapış. Kim ögte çapsa, O ögteki nelerden faydalanıp, daa da küçleniy. Artta qalanlar endi o qalma şeylerden qullanıp, ardlarından kitey. Biz saqlanmaya istesek, bu dünyada Alla bizi yaratan soñ, biz dünyaya kelen soñ, yeni usullar çıqarmaq, dünyaya öyle bir şeyler teklif etmek, şu dünya o şeyi can dep alsın. Oña napmaq kerek? Oqumuşlı olmaq kerek, bilgili olmaq kerek. Mana, rametli bizim ocamız, Fevzi ağamız bütün ömür öyle usuldan gezdi. Oqumaq kerek, bilgili olmaq kerek dep. Mana biz bugün körüyik, oqulı, bilgili halqlar öge ıntılıylar. Tikaran peruşanlayan halqlar ya hıyış maqsatlar qoyan, zamanı doğru añlamayıp, başqa tarafa burulacaq neler artta qalıp keteyler. Biz o şeyleri añlamaq kerekik. O addiy şey degil. Onı oturıp yengilden çezmeye de çaresi yoq. O deren östürmek kerek. O bir fide kibi, onı qoyup, Suvarıp, baqıp, soñuna da üstünden mal almaq mümkün. Siziñ sıq aytqanıñız bir fikirleriñizden biri, Nam ne hvatayet filosofii jizni. Onı nasıl izaat eter ediñiz? Bilesiñizmi, er millet, bir toplam er vaqıt hayat aqqında düşünüy. Bu dünyaya neçün keldik? Bu dünyada napayıq? Yaşayışımız doğrumı, yoqmı degen fikirler bir-birlerinden soray, kendi-kendine veriyor sualleri, napmaq kerek deye. Men bellesem, filosofiya jizni diyen fikir bu yaşayışı añlamaq. Eñ qıyın şey, eski grekler aytardı, poznay sebâ. Kendi kendiñi añlayan soñ, sen a bu şiye doğru deseñ, a bu şiye qara deseñ, a bu şiye biyaz deseñ, soñ onı başqalara köstermek mülkün. Halq da öyle. O da doğru şiye doğru demek kerek, hıyış şiye hıyış demek kerek, güzel şiye güzel demek. Onı halq içine qabul etse, o temeli sağlam halq olur. Bir taraftan, o açlıqtan soñ yahşı doymaya tırışıy. O añlaşılan fikir. E, yoqluqtan çıqtıq, e, o zamanlardan keldik, mana endi qurulıp, mana saña qurulacaq olayıq. Lâkin fikirimiz quru o yana kitse, Başqa şeyleri körmesek, bizim maqsadımız meşçanstvo oluy, şiy baylığına. Şiy baylığı o daa birisini bir yere alıp barmadı. O, yaşayışnıñ bir küçük qısımı. Kerekli şeyler, Alla bersin, var, yahşı. Lâkin şiy baylığına coşup, medeniyetimizi, sanatımızı, dilimizi, terbiyemizi unutsaq, Quru, ona köre adamıñ qaç kapik olduğuna sayacaq olsaq, o doğru degil. Onıñ içün men bilesem, filosofiya jizni degen şeyim bu tabiatımızı, yaşayışımızı doğru usullardan ve yollardan alıp barmaq. Milletiñ baylığı nede? Bile, arda aylanıp baqanda cevap mümkün, ne qaldı milletten demek kerek. Mana, o qalan şeyler milletiñ baylığı. E, onıñ içün biz öyle tırışmaq kerekik, milletiñ baylığını çoqlatmaq kerekik. Bu ruh tarafından, din tarafından olsun, sanat tarafından olsun, edebiyat tarafından olsun. O ruhlu, ideologiçeskiye, ideyniye problemı yavlâyutsa na segodnâ osnovnımi. Materialnaya sostavlâyuşçaya segodnâ othodit na vtoroy plan. Duhovnost krımskih tatar i voobşe vsey našey istorii pokazıvayet, çto mı vsegda byli na granitse dvuh tsivilizatsiy, islamskogo mira i hristianskogo. Şevket ağa, intelligentsiya, yani münevver insanlar deymiz, ziyalı. Ziyalı sözüniñ asıl esas manası da nur, ışıq, etrafnı aydınlatqan. Yani siz evel bu aytqan siziñ fikirleriñizge dair ziyalılarnıñ bunda qoşqan issesi nasıl olmaq kerek? Ketişatı ziyalılar yapay. Olardan başqa ilimli, ilimni, bilgiyi toplayıp, yeni fikirleri ortaya çıqarmaya adam yoq. Olarnıñ işi o. Onıñ içün biz bugün öge ıntılmaya istesek, biz öyle bir intelligentsiya peyda etmek kerekik, O, men bellesem, o kendi başına peyda olur, qısmet olsa, talaplar olan soñ. O, ziyalılar qorqmayıp, kendi fikirini, kendi bilgisini, onıñ fikiri, onı aytmaya onıñ aqqı bar. İçinde saqlayıp yürmek kerekmey. Men bile fikirdeyim dep. Açıqça olmaq kerek. Men bellesem, bugün bizim ziyalılarımıza şu yetmey. Men çoq arayım, mana yazılı nelerde, episi quru kendi sfere svoyey deyatelnosti. Ondan kenara çıqmaylar. Neçündir? Ya olar dünya ketişatını añlayıp, adamlara añlatmaq kerekler. Olarıñ maqsat, dünyaya kelgen maqsadı şu, dünyanı körüşini, kitişatı añlayıp, kendi fikirlenip, şu adamlara añlatıysıñ. Adamlar soñ seniñ ardıñdan kiteyler. Ya sen başqa, kendi unvanıñdan başqa kenara bilmeseñ, bir fikiri aytmasañ, bir mesele olsa oña fikirlenmeseñ, ziyalılarımız şu fikirge kelmek kerekler, biz dünyaya kelen soñ, bir-eki bir fikirler añlayan soñ, halqımıza yardım etmek kerekik. Olarıñ bile halq etrafında halq müfelfese yaşayışını añlatma maqsadında olar da pek az iş yapaylar. Şevket ağa, çoq ayttıñız ki, maarif, bilgi, ileri, uzaq baqmaq. Ve biz bilemiz ki, bu ğayelerniñ eñ inkişaf ettirici yaqında vefat etken professor Fevzi Yakubov oldı. Ve köremiz ki, içtimaiy ağlarda bile pek çoq hatırlavlar, onıñ aqqında sözler. Bilesiñizmi, men er vaqıt bile fikirde neteyim, öge çapmaya er vaqıt bir-eki adam çapay. Qalanları artından keley. Mana rametli Fevzi ağamız bu ögte çapan adamlardı. Olar bir şeye baqmayıp, kendi añladıqlarına köre, e, añladıqları mana bugün köreyik pek doğru eken, olar o zamanları, 30 yıl evelsi, birinci yapılan işler bu universitet qurmaq kerek degen edi. Universitet qurmaq degenligi, bu halqımıza bilgi verme degendi. Halqımızı oqutmaq kerek degen. Biz onusız o zamanda bize vaqte köre kendi universitetimiz kerek edi. Biz o deportatsiya yaşayış vaqıtlerine çoq areketimizi oqumaya verdik. Añlardıq, oqumasa balalarımız, halqımız yoq olıp ketecek. Ana-babalarımız soñki kapiklerini masraf etip balalarını oquttılar. Aytqanda bizim halqımız pek bilgili, oqumışlı halqtı. Napmaq kerekti bu halqa? Onıñ içün Fevzi ağa kibi adamlar añladılar, halqı qutarmaq içün universitet kerek. Onıñ çaresi taptığını bugün de men suqlanayım. O zamanları ep yer darma-dağan, ükümetler sallan-sullan, bir sözüni tutan adam yoq. O zamanları olar yolunı tapıp, laf etip, yavaştan-yavaş universitet qurmaya başladı. Mana bugün neticesi, baqıñız. Onıñ içün Fevzi ağamıznıñ hatırını bugün adlanda da biz oña pekten büyük sağ ol demek kerek, halq adından. Sağ ol, Fevzi ağa, yapan işiñe. Sen halqımızıñ körümli, büyük bir oğlanısıñ. Seniñ adıñ unutılmaz. Mana, dünki nede, Universitetniñ hadimleri universitete Fevzi ağanıñ adını qoyulsın dep teklif ettiler. Men pek razıyım bu şeyden, el tutayım. Men bellesem, universiteti ya dünyaya ketirip, bugünki künece bile balaban oquv yurtu yapmaq, o adamıñ Adı qalmaq kerek şu universitetiñ içine. Sağ olsun Fevzi ağam. Kelgeniñiz içün teşekkürler. Siz de sağ oluñız. Cemaatımıza Alla qolaylıq ketirsin. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. Millet telekanalı öz yayınlarını devam etmekte.